Produk cat tembok kini banyak ditemukan di pasaran. Untuk merek cat yang berkualitas, ramah lingkungan, dan aman untuk anak-anak, pilihlah cat Paragon. Cat tembok dengan vinil akrilik yang melapisi dan melindungi tembok baik interior maupun eksterior. Cat Paragon, daya sebarnya lebih luas dan menutup lebih sempurna. Warna apapun ada di cat Paragon, karena color is Paragon. Kalau ada super brands, kenapa pilih yang lain?